Brobl yn torri mewn tackle a gan o Edwards, a mae o'n camu ar draws Redmond, mae'n brasgamu mewn I hanner y Seintiau Newydd o'r cae. Mae Bradley i'r chwith ohono fo, a mae o'n brasgamu mewn i'r cwrt Cosby. Bradley, dan bwysau gan Astles, mae heibio I Astles, Bradley i'r ergyd, mae'n taro'r postyn pella. Symudiad gora'r noson y Cofis, gwaith gwych gan Edwards, Bradley, heibio Astles fel fod ym yna, a modfeddi oedd o I ryd y Cofis ar y blaen. Mae'n bas fler. Ydy'r Edmund, dwi'n mynd I gael gêm na hyn o chwaith. Mae'n drosedd ar Darren Thomas. Na, chrwych ymlaen, medda'r dyfarnwr. Yr groesiad gan Davies ar y foli. McManus! Pw arall! Yn o'r Seintiau Newydd ar y blaen. 4 gol ar 15 o'r tymor i'r ymosodwr acrobataidd. Yr ymwelwyr di fynd ar y blaen, ond dydy Caernarfon ddim yn hapus o gwbl. Fydden nhw'n hawlio fyna drosedd ar Darren Thomas. Allan I Bradley, Hayes a Darren Thomas i'r dde. A mae'n darganfod Darren Thomas y bas wych. Hayes a Edwards yn y cwrt Cosby. Teg at Hayes, mae'n dod ar y postyn agosa. Ond yn anffodus sydd oedd I syth I ddwylo Paul Harrison. Mariet yn ei gadael I Brobl. Teg at y postyn bella! A mae hwnna'n nythu yn gornel ucha'r hwyd I ddyblu mantais y Seintiau Newydd. O yna gwestiynau cael ei ofyn am y penderfyniad unwaith eto sydd wedi anelu at ail gol yr ymwelwyr. Mae Bradley i'r chwith ac yn cael ei arganfod. Hudson sef flaen. Dan Davies yn dod i'r cymorth iddo a Efi Redmond blas ymlaen yn ei dda I Gossett ceisio fynd teipio I Astles. Gossett thyrru nôl I Hayes. Sut ar y ddiar mae'n dymethu hwnna. Mariet chymani teg at y cwrt 6. Davies yr ergyd mae'n taro'r postyn McManus yna wedyn. Dan Davies wedi coelio bod yn ddisgorio efo'r beniad na. Dalcan glir â ni. Mae drwy clwstwr o'ch reiwyr. Astles, un ymgyrchol teg at McManus. Williams yn o gynta, ond mae'n disgyn I Brobl sy'n lledu'r chwarae I Jordan Williams. Chiselwich a McManus yn rhydd yn y canol. Chiselwich gadael I McManus. French, a mae Chiselwich. Wedi roi'r ail gynnig yng nghefn yr hwyd. Ond o ddau yn disgwyl am y groesiad gan Williams. McManus yn methu'r cyfla. Ond Adrian Chiselwich wedyn yn sicrhau'r trippwynt. Davies ceisio torri mewn, Smith yn sgwar. Nôl allan â hi I Caernarfon. Groesiad yn un ddifn teg at Williams ar y postyn pella. 4 o'r noson i'r Seintiau Newydd. 7 o'r tymor I Williams. Rhaid deud i'r sgôr ddim yn adlewyrchu perfformiad Caernarfon. Anthony, clean sheet, 4 goals, 17 points clear at the top now. Well, yeah, what I thought tonight was, I'm not sure the scoreline sort of told the whole story of the game. I thought it was a really tight game. I thought 1-0 at half-time. We played fairly well after initial first 15 minutes, but I thought it was quite tight. It's always a tough place to come here. I think Hugh does a good job, and tactically we had to make a couple of changes in that game, and they forced us to, I think, get the best out of us and put in a really good professional performance tonight. Ar y funud, mae'n teimlo fel dyn ni ar y ffordd a'r penderfyniad, ond o'n dweud maen nhw fod I fynd o'n ei hunain allan yn diwedd, so gobeithio ail hanner gen I bob peth. Ond mae'n ffrwysiedig ar y funud, ond mae'n rhaid ni edrych ar yr un ail, ddim cweith yn siŵr yna, am yr cyntaf, mae pawb wedi weld o. Ond gen I weld, reit ar ffrwysi'n un ddau perfformiad, ond 4 gol I ddim oedd yn gym fel yna heddiw. Ond dyna beth mae Seintiau Newydd yn mynd I wneud, maen nhw'n clinigol pan maen nhw'n cael cyfleon.